24ora.com ta akinan na Miami pa trese bo informe ku awo, dentro di algun siman, Arubianonan ku gusta bai Orlando for di Miami tin un opshon mas pa asina ki nan por bai i den un forma mas lihé. Hopi biaha Arubianonan ta bin Miami i nan ta kore outo òf nan ta kohe avion pa sali for di Miami pa bai Orlando. Pero awor aki ku e Brightline Train ku ta un trein nobo, super moderno, ku ta yega speednan di kasi 130 mia pa ora, ta hiba bo for di West Palm Beach pa Orlando den apenas 2 ora. Un trein ultra moderno ku wifi, refreshments on board, kos di kome, na unda ku abo por simplemente sinta, relax i gosa di e ride i gosa di e bunitesa ku tin banda di kaminda i hiba bo na Orlando. Kisas pa un day trip òf pa mas dia, esaki sigur lo bai bira un opshon hopi popular aki un par di siman for di Miami, Aventura, Fort Lauderdale, West Palm Beach ku ta hiba bo Orlando. Nos mes naturalmente kier a eksperensiá e trein tambe. Despues di a para outo na e stashon di Aventura, a pasa paden pa asina eskohé destino, kumpra bo karchi. Esaki ta un di e formanan pa kumpra karchi, pero por instalá e app tambe riba bo telefon i den e kaso aki bo ta kumpra i paga, scan i pasa pa e lounge. Tur e stashonnan di Brightline tin un lounge sumamente moderno i spasioso pa bo por relahá mientrastanto ku e trein ta yega. Ora ku yega ora pa e trein, bo ta subi bai na e plataforma i den e kaso aki subi bo trein. Aki nos ta mira e sign di Fort Lauderdale. Nos no ta bayendo ku auto, pero ku Brightline Train. Aki por mira na momento ku nos trein a yega pa asina ki nos por bai abordá nos trein a bordo di e trein ultra moderno aki. E parti great di e trein aki ta ku e teknologia nobo, eléktriko, ta duna e speednan sumamente halto. Porta a habri i tabata ora pa nos por bai drenta bai paden. Interesante di e trein aki i e servisio ta ku bo stul ta asigná, pues ora ku bo kumpra bo stul òf e pasahe, bo ta haña e stul ku bo tin ku sinta, pues bo ta sigurá ku bo tin un lugá di sinta. Tambe tin diferente coaches. Un otro opshon ku no ta solamente bai Orlando ku Brightline ta hasi un day trip. Si por ehèmpel bo ta na Miami, bo ke bai West Palm Beach, bo ke bai Boca Raton, Fort Lauderdale, Aventura, bo por kohe trein i tin un free shuttle na kada stashon ku ta hiba bo den stad pa bo por bai keiro, kome, shop i despues subi trein bèk i bai bo destino. Mirando ku nos a eskohé e destino di Fort Lauderdale for di aventura, despues di mas o ménos nuebe minüt nos a yega. Parti pafó tin diferente shuttles ku por sierto ta inkluí i ta gratuito. Ta trata aki di shuttlenan kompletamente eléktriko ku ta hiba bo den siudat. E kaso aki nos a subi e shuttle i nos a informá e driver ku nos tabata kier a kome algo, nos tabata kier a breakfast. I a base di su rekomendashon nos a drenta e shuttle i a mobilisá nos mes pa Las Olas Boulevard na Fort Lauderdale pa asina ke nos por a hasi un kome un dushi breakfast. Ora ku nos a kaba, via di e mesun app, Bo ta pidi e shuttle pa asina ki por buska bo bek i e shuttle ta hiba bo bek na e main train station di Brightline di Fort Lauderdale net na ora pa asina ki nos tuma e trein pa nos tuma e regreso bek pa loke ta trata e siudat di aventura. Pues, awor aki den apenas 2 ora for di West Palm Beach den luna di juli, mas o menos na final di juli, Bo por bai Orlando. E kosto for di West Palm Beach pa Orlando ta aproksimadamente 79 dòler pa persona òf 200 dòler pa un famia di kuater persona.